Pour ne rien arranger, une nana se pointe un soir dans la boîte, une rousse de 20 ans, qui ressemble à ma mère trait pour trait. À la robe qu'elle porte, je dirais qu'elle est anglaise. Mais avec la mondialisation, on ne sait plus et on a des surprises. Des Françaises habillées comme des touristes et des touristes aux faux airs de parisienne. Elle parle fort, elle s'esclave à tout bout de champ, elle tient très bien l'alcool, et je me rapproche, histoire d'être aux premières loges, de ne rien perdre de ce qu'elle exhibe avec tant de complaisance, la fraîcheur givrée de ses cuisses, sa chevelure d'un roux sylvestre, et le magnifique sourire, lèvres drues et dents étincelantes, dont elle gratifie tout le monde, et qui lui vaut une cour de garçons hâbleurs, dont 2 ou 3 sur lesquels j'avais moi-même des vues. Elle accepte tout, les verres qu'on lui offre, comme les danses où on la serre de trop près, et la soirée avance sans qu'elle perde un iota de son énergie ou de sa gaieté. Vers 2 heures du mat, pour emmerder un peu les gars qui lui tournent autour, je viens danser près d'elle, moi aussi, mi-provoquant, mi-lascif. Elle dégage une odeur de géranium, ouvertement sexuelle et un peu dérangeante. J'attrape son bras tendre et je lui glisse à l'oreille « Tu ressembles à ma mère ». Elle renverse la tête et explose de rire, à croire qu'on ne lui a jamais rien dit d'aussi drôle. Je l'arrache à la danse, à la cour des garçons hâbleurs, et l'installe au comptoir, où je lui sers d'autorité un verre de vodka. Tandis qu'elle me sourit, comme elle l'a fait à tout le monde toute la soirée, comme une simple d'esprit qu'elle est peut-être et je m'en fous, je rajoute. C'est un compliment. Ma mère est une princesse. Une nouvelle explosion de rire salue une réplique qui n'a pourtant rien de désopilant. Elle en crache sa vodka sur ma chemise, un madras, turquoise et orange, que je porte sur un sarong noir, avec mes sempiternelles sandales à cœur de strass. Jusqu'à ce qu'elle débarque, je me sentais irrésistible et j'avais allumé la moitié de la salle. Mais face à ce sourire sublime, ce nez rose, ces yeux couleur de miel, ce décolleté agité par le rire et la danse, mon assurance part en fumée. Autant les beaux garçons me rendent sexuellement agressif, autant les belles filles me coupent la respiration, surtout quand elles surgissent du passé pour me dévisager avec les yeux de ma mère. Comme il s'agit de ne pas se laisser abattre, je l'entraîne dans une sorte de mambo avec lequel j'espère bien la lessiver, sauf qu'elle est increvable. Elle n'a aucune technique, mais elle s'adapte à tout, avec facilité et légèreté. J'ai beau la secouer dans tous les sens, la faire passer par-dessus une épaule, puis l'autre, la renverser tête en bas, elle garde son air radieux et même, elle en redemande, de sorte qu'un petit attroupement admiratif se fait autour de nous. Pour finir, comme nous en sommes aux congratulations, ses petites mains enserrent mes avant-bras et elle me souffle. Qu'est-ce que tu danses bien, et qu'est-ce que t'es sexy quand tu danses. Je pourrais lui retourner le compliment, non pas tant sur ses qualités de danseuse, indéniables mais pas exceptionnelles, que sur ce qu'elle dégage. Autour de nous, la foule se referme et recommence à danser, sans considération pour la musique. On pourrait leur mettre n'importe quoi, que ce serait la même trémulation, arythmique et mécanique. Dommage, parce que c'est un morceau génial qui me filerait illico l'envie de retourner sur la piste si la rousse ne me tractait pas énergiquement en direction du comptoir. Une fois je suis sur un tabouret en face de moi, comme elle peine à trouver son équilibre, elle me passe les bras autour du cou et, une chose en entraînant une autre, entreprend de me rouler un patin fouleux. C'est peut-être sa façon de me remercier pour la danse et la vodka. Je ne réagis pas, mais elle insinue sa main entre les pans du sarong et tombe sur ma bite, moite et languide, sur mes cuisses jointes. Elle écarte son visage du mien, après l'avoir considérablement barbouillé de salive, et tente une mise au point. Mais rien à faire, son regard ne parvient pas à se fixer où que ce soit, ce qui n'enlève rien à son charme. Au contraire, elle est encore plus belle de s'être enfin défaite, ses lèvres débarrassées de leur lac vermillon, sa robe trempée sous les bras et dans le dos, un lacis de cheveux roux collé à ses joues fiévreuses. Elle parle avec une prolixité confuse, les yeux dans le vague et une main toujours posée sur ma verge. Au bout d'un moment, son excitation ayant monté d'un cran, en dépit des airs lointains que j'affecte pour cacher ma panique, elle me presse de nous trouver un endroit tranquille. Et j'obtempère, d'autant plus volontiers qu'autour de nous, ce ne sont que coups de coude complices, œillades éloquentes et gestes obscènes. Tout le monde s'y met, d'Arcadie à Dalila, en passant par Ashley et Charbel. Nous ne sommes pas plutôt dans les coulisses qu'elle enlève sa robe, une sorte de tunique bleu glacier à collerette gaufrée, et plaque son corps humide et froid contre le mien. Je la fais asseoir sur le seul fauteuil qui ne disparaisse pas sous un amoncellement de fringues et d'accessoires, pour contempler ce qu'elle m'offre avec une telle libéralité, sa chair translucide, le réseau vibrant de ses petites veines,
l'opulence de ses seins, et surtout, au milieu de tant de courbes soyeuses, les 3 plis rectilignes de sa chatte épilée. J'expliquerai un jour, si un jour le mystère s'éclaircit, pourquoi l'épilation intégrale est devenue de mise chez toutes les femmes de ma connaissance, quel que soit leur âge et leur degré de sophistication. Seuls, les MTF déjà opérés tiennent à conserver leur toison pubienne, histoire de camoufler leurs cicatrices et tous les petits raccords approximatifs qu'ont effectués sur elles des chirurgiens de seconde zone. Mais si elles étaient en mesure d'arborer la même petite fente, nette et sans bavure que leurs copines, au lieu d'un champ de bataille bosselé et couturé, nul doute qu'elles recouraient au laser et à la lumière pulsée qui les ont déjà débarrassées de tous leurs autres poils. En face de moi, la rousse s'impatiente, replie ses jambes sous elle, et au prix d'une curieuse contorsion, projette vers moi son ventre luisant de sueur et la motte grasse de son nom de Vénus. Je m'accroupis dans l'angle de ses cuisses ouvertes, darde la langue en direction du clitoris et tente un premier contact prudent. Elle éclate de son rire explosif, ce que je prends comme un encouragement à y aller franco, écartant les lèvres veloutées pour mieux plonger dans des lignes de crête, nues, mouillées et iodées, que je hume, happe, fais rouler contre ma langue et mes gencives jusqu'à les sentir doubler de volume sous la succion exigeante que je leur imprime. Ses mains se crispent sur les accoudoirs et son rire se mue en jappements impatients et rauques, tandis que de petits jets spasmodiques viennent inonder mon visage toujours enfoui entre ses cuisses. Au bout d'un moment, je la relève, bouchonne ses jambes et son ventre, torsade sa lourde chevelure rousse et essaie tant bien que mal de lui enfiler sa robe. Tout en s'appuyant sur moi d'une main incertaine, elle me jure que personne ne l'a jamais sucée comme ça. Il m'avait bien semblé à moi aussi que c'était un succès total. Il faut croire que la pratique du sexe oral est transposable d'un sexe à l'autre, à moins que le fait d'être moi-même dotée d'un clitoris à mes heures ne m'ait facilité cette première expérience. La fille rajuste sa robe et rattache ses cheveux sans se départir de son air extasié. La tache humide, qui assombrit mon plastron et qui ne doit rien à la vodka, lui arrache une dernière explosion de rire et une vague formule d'excuses, parfaitement inutile à mon sens. Tu ressembles à ma mère.